Krama sané madunungan ring wantilan setra Dalem Kupa Banjar Abengang, Désa Nongan, nangin gelahipun antuk maulat-ulatan. Tiosan punika taler wénten sané majejaitan makarya makudang-kudang sarana upacara. Sakadi puniki kawéntenan ring silih tunggil pos pangungsian ring Désa Nongan, pamekas ring wantilan setra Dalem Kupa, Banjar Ambengan, Désa Nongan. Pangungsi sané mawit saking wewidangan Désa Besakih miwah Désa Muncan puniki nagingin galahipun antuk maulat-ulatan wiadin majejaitan. Ulat-ulatan sané kakaryanin minakadi bidé. Pikaryan maulat-ulatan wantah pinaka swaginanipun sarahina. Rahina prasida muputang limang bidang bidé antuk asiki bidé mapangarga 5.000 rupiah. Énten kegiatan ki sehari-hari. Anu tiang nah, mbak kopi, anu énten. Énten kegiatan tiang. Ceper. Ceper, nggih. Niki untuk dijual apa digunakan niki? Dijual, Pak. Dijual. Ya, ada gaé tiang. Tukang bekel. Pakai tiang ke Badung, ada tiang. Oh, kénten, nggih. 5.000 satu ikat. Jadi niki sareng-sareng, niki sareng keluarga, sami makarya, nggih. Niki matur tiang, niki adik tiang. Jumlah pengungsi yang ada di pos Wantilan Setra Ambengan di saat ini berjumlah 338 jiwa, terdiri dari 162 laki-laki, 176 perempuan. Dengan mengisi kesibukan dengan ada yang menjahitan, membuat anyam-anyaman. Tiosan punika, angga istri taler lebet makarya jejaitan sakadi porosan, ceper, wiadin canang. Jejaitan punika wénten sané kaadol saha wénten sané kaanggén pabuat sarahina ring pangungsian. Kelihan Banjar Dinas Ambengan I Wayan Aris Wijaya maosang, kantos mangkin akéh pangungsi sané wénten irika 338 diri. Anggannyané ngaptiang mangda parikrama sakadi maulat-ulatan wiadin majejahitan sané kalaksanayang para pangungsi prasida ngirangin rasa waneh ring pangungsian, tiosan prasida ngrauhang jinah. Gargita.